Miks on mõistlik vahetada keeled ära siis, kui sa näed, et sul keel hakkab lagunema? Mina siin olen harjutanud mõned nädalad sellise keelega, mis oli juba tegelikult siit narmendama hakanud, aga uued keeled sellele koolipillile ei ole lihtsalt kohale jõudnud. Ja siis mul oli lihtsalt selline lootus, et ei lagune see ära. Nüüd oligi see, et ma just filmisin ühte väikest videot. Kuulen mingi klink, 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 hääl käib. Panin pilli käest ära, siis käib rõpõks ja oli keel läinud. Ehk siis tuleb vahetada keeled ära, kui nad hakkavad ära minema. Sellepärast, et kui mängu ajal läheb keel katki, siis võib väga haiget saada. See on päris valus, kui keel lendab suure pinge alt sulle vastu sõrmi. Mul on ühe korra see juhtunud esinemise ajal, kunagi Elleri keskastmes trioga olime laval esinemas. Meil olid sellised nii-öelda romantilised kitarrid, teise kujuga natukene ja seal oli teissugune pingutite süsteem. Ja poole loo pealt lendas üks keel, ühe keele see pinguti sealt alt just alumise roobi juurest lahti ja vastu mulle sõrm ja mul oli tegelikult sõrm isegi verine. Et see on päris ohtlik, kui sul keel on katki minemas, siis tuleb see ära vahetada. Tookord ei olnud muidugi selles seda, vaid lihtsalt see punn ei olnud hästi pandud, aga lihtsalt ma tean, kui valus see on. Õnneks meil oli võtta teisest ruumist üks teine gitar ja kontsert sai minna edasi. Aga jah, kui sa ei oska keeli vahetada gitarril, siis vaata gitarrikodu keelte vahetamise videot. Tchau.